Thla ni 15, kum 2026 sung tuzing bantuk caan, caan sunglawi caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika hmunhma ṭuanvo neitu Chinland Tlangau, hika i upa hna zong, nan caan vialte nan peknak cungah upatnak kan pek hna, lawmhnak kan nei. Atu i miphun le ram ca tiah nunnak a petu kan ralkap pasal ṭha hna upatnak ka pek hna, pum tlamtling lomi vialte zongah upatnak ka pek hna i, nikum chung 2005 chungah hi vialte dothlennak ah ngeih le chiah chawva he chat tiah a rak ṭangmi unau, hawikom, rualchan cingla, nu le pa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha vun chim ka duh. Cun dam le lawm tein kum 2006 an kan phaktertu hika hin kan miphun caah kan a bochan bikmi a nungmi kan Pathian cung zongah lawmhnak ka nei. Timi caan hi kum 2006 chung si caah hin boruak hi kanmah Chin miphun boruak lawng si loin Kawlram boruak lawng ai thleng lai. Chin miphun zong hi kan i thleng. Kawlrampi zong ai thleng lai. Vawleipi zong in a hmuh bantukin, vawlei thawngpangpi zong si tikah tukum kum 2006 chung hi cu kan dihlak tein ral kan tuk hau ko e ti kha vun chim ka duh. Kan mipi hna, kan tuarnak le kan ṭah aisamnak le kan ngaihchiatnak hi a sau ko. Naite atu i kum 2005 chung i Christmas hlan in, kan i ruah pin raltuk kan i timhmi vialte, biuha kan suaimi vialte kha rawk lakin a rak tuah ve i atu hi Hakha thlan, Falam lei ah a rak kaimi an um. Cuve bantuk Tidim lei in si, kha bantuk Ciantaw lei in khi, Kankaw i Sakai lei a rak kaimi an um tikah kha vialte kan timhtuahnak kha ruah lo pin kan biuha he ai thleng ṭhan dih. Raltuk timi hi khuaruahhar si. Kan i timhmi pi ai dang. Kan i tuah cuahmah le piah ruah lo pin thil a chuak ṭhan tikah hika hmun ah hriamtlai vialte CNA he, CC he, CB he i bawmh in ral kan tu ṭi. Kha vialte kha kan i timhmi si lo. Hei ruat ṭhan u law, hika i a zohmi vialte, CC he, CB he ral kan i tukmi kha timh ciammam si lo. Hi tluk kan buai le hi tluk kanmah cio i buai lio ah ruah lo pi hi ti, ruah lo taktak in kha kan tuk ṭi tikah hin hi cu Pathian khuakhan si ti kha kei cu ka hmuh ko. Pathian in kan miphun hi a za cang a ti, hitin kan i fun i kan tu. Kan hnulei atu hi Falam ral kan tuknak hi thla hnih leng si cang. Hmandaw lei kha hei tuak rih u law, Tidim lei si rih, khi Paletwa lei si rih tikah khan CNA hi khi a thlan cu thla hnih leng hi he chiat tiah, a dang CDF bu ca ka chim lai lo. Zeicah ti cun CNA nih a va tuknak, a va napiah Tonzang lei, Tidim lei si ahcun khika i CDF vialte kha tikhen an va tu ṭi. Falam lei si ahcun atu bantuk Falam he ai neihmi CDF le hi Kawlram i PDF pawl. Cuve bantuk khi Magway lei siseh law, CNA nih a va kal i Maka lei i Magway lei i ummi CDF pawl le PDF pawl he si. Cuve bantuk khi Paletwa lei, Mara lei siseh law, kha bantuk khan si tikah kan CNA hi atu hi ral kan tuknak hi peh tein nihin ni ah, ni tiang hi ral kan tu i, nizan tini thil a cangmi ah hin cun hei ruat u law, Falam lei hi a rak kaimi hi, 200 in 300 karlak hi an si. Nifatin te i tuk si ko, i bawh cio si, i dinh si, Khakha a rak kaimi kha ni ni ah ramchung ramleng nan rak ṭannak le thla nan camnak thawngin Falam lei a kaimi cu ni ni tiang ah cun kan kham khawh hna i amah vialte atu hi an rak um cianak hi anmah i an camp an sakhan ka ti lai cu pahnih a lianmi hi kan lak cang. Cun nizan te hna khan cun atu hi an rak kai pah ṭhan lamang i an bek ṭhan, an a tom i a dang an kai ṭhan kha vialte kha va kham lamang si. Nizan vei tiang ah kha cu a rak kaimi hi kanmah hi ka in an kah hna i CB le CC fonh in heh chet tiah va kah i va kham si tikah hin Kawl ralhrang hi an thi ngai. Cu meithal zong kan lak i, nizan tiang ah khan cun sniper, kanmah lei sniper hi an thiam ngai. Anmah i sergeant rank tiang hi an kah khawh hna thi lakin. Takha a rami tete cu takhan bawh i, chunzan bawh i, takhan kah lengmang. Ani zong cu an bek ṭhan i, an a tom ṭhan i, a dangdang an kai mah vialte kha awrh ṭhan i, kah lengmang a si e, ti te kha rak kan theihpi u ti ka duh ko. Hi kan nak chungah kanmah le zong hi World Tour hi nikhat ah hin vui 60 in vui 80 karlak hi, vui 60 in vui 80 karlak hi bom hi a thlak. Ruat tuah u law, hi Falam peng te i, Falam khuate pawngkam i hi ral kan tuknak ah nikhat ah a tlawm bik vui 60 in vui 80 karlak bom thlakmi hi hei ruat ko u law, zeitluk in dah Pathian in kan humhim. Mah ka hin i kahnak ah hi a thimi tete zong kan um i, cuvek bantuk hma pumi zong kan um ve. Ni fatin bantuk a si. Khattalei ah cun Kawl ralhrang pawl hi a thi ngaingai. A nung in kan, an tlaihmi hna zong an rak kuat hna. I hma pumi zong, anmah Kawl hma pumi zong ka hin sizung ah khan zoh kha si. Kha vialte i nifatin te kan a kahnak cungah a herh bikmi hi cu kuan cawknak hi si ko. Kuan cawknak hi si ko. Mah ca cun mi nih ah tangka fang 10 te, fang 20 te, 15 te na pekmi hi kuan khat na cawk bak si. Kan caan hi ni cu a biapi ngaimi si. Atu Kawl ralhrang a kaimi atu pawl ta hi kan kham khawh si ahcun atu Kawl ralhrang hi minung an nei ve ti lo. Cu makai a za a rak kaimi kha an kham nai kah tikah an tli tuk ve ti si. Atu i an tlik ka ti duhnak cu Kawl ralhrang khan an chuak. Anmah i bu khan an chuak i an tlik tak hna ti pawl kha ni tiang ah kan theih i nizan tiang khan cun anmah le ah a lian bik min ah Senthum, Taciaci, Sergeant tiang hi an kah khawh timi kha rak kan theihpi u law ti ka duh. Cu ni ni ah ral kan tuk tikah hin lungthin in kan i cu ral kan tu. Cun hi ramleng i tutan i kum 2006 chungah hin cun nu le pa u le nau hna, Chin miphun hi a liam ciami kum 2005 hun hlun vialte kha hi bantuk kan ziaza hi kan i thei pah dih ngawt cang i atu bantuk CB he CC he chettiah ramtang ah ral kan tuk tikah hin i lawm hna u sih. I lawm hna u sih. Kan miphun cu ka chim lamang tawn, cabuai cung tiah bia kan ruah i hitin bia kan ruah cu ahohmanh aa huami kan um lo. Kan i daw dih. A bikin ralram ah cun i dawt bak si. A kik tuk fawn tu lio caan ah kuak pakhat te men ka daw he. Pakhat le pakhat i pek cio, i zuk ti cio kha si cu. Rawl si zongah kha bantuk ei chel, ei lo khawh chel kha si. I atu lio i nili, khuasik lio i ral tuk cu a fawi bak lo. Kha kha si caah ni kan vawleipi zoh zongah ral hi ai tu peng. Kan Asia ram kan pawngkam zoh zongah ai tu pah lengmang. Kan Kawlrampi zong a zoh uh law, Naypyidaw tiang an kah cang. Rangoon Mandalay a kal ciami cu nan a lam kip ah atu hi kah um cang. Cu ve dan u Tai ne pi ne pi ne cu kanmah EU tai ta pawl kan si, ral a thawhnak hi a sau cang, chim hau lo. Sana nihin ni ah Tai ai timi kip poah hin atu hi an ṭhawng chin lamang. An ṭhawng chin lamang. Khakha si caah kum 2006 chung hi cu kei cu ka ruah ko. Zeite maw cin ca kan tei lai. Kan tei hrim lai. Mah ca cun lungdong hrimhrim hlah. Vawleipi zong a ral a tho i nangmah na hrial kho lo khakha. Hika i Kawlrampi zong a ral a tho i na hrial kho lo. Chin miphun zong a ral a tho i na hrial kho lo khakha. Na hrial sual si ahcun a zeizawn dik na rak bau ko tinak hi si. Mi bau ta te na si. Na hrial khawh kha hrial khawh ding si lo. Chin na ti, Khrihfa na ti ahcun na hrial kho lo. Chin na ti, Buddhist na si zongah na hrial kho lo. Chin na ti, Muslim na si zongah na hrial kho lo. Chin na ti, biaknak ka nei lo na ti zongah na hrial kho lo. Zeicah hi Chinland pi hi Pathian in kan pekmi si. Hi Chinland pi zohkhenh dingah Chin miphun nang le kei hi an kan pekmi si. Mah ca cun hriamtlai lawng hi ral do i ṭawlhlai i revolution tuahmi kan si lo. Thla a cam khomi nu le pa nih nihin ni tiangah ramleng cu kan thei hna lo. Ram chung cu nihin ni tiangah cat lo tein thla a cammi group an tam tuk. A bik in nubu hruainak hi a tam tuk. Khakha si tiah hi thla nan camnak pakhat cio i hriamtlai khomi nih hriam kan tlai. Ngeih le chiah in phaisa si. Cumi bantuk he a bu kip nih nan i tong i mino hna nih group tete nan tuah i nan si khawh tawk cio i hika i nan kan rak pekmi kha ral na tuk vemi bak ka si. Ral na tuk vemi si. Cu si lo hika i Facebook te na i kha lungṭhawng u. Nan hnulei ah kan dir nan timi te cawi khat te nan ṭialmi khi ral na tuk si. A chan cu nihin ni ah cun ram chung ram nih a ka kip ah i theih dih cio si. I theih dih cio si caah lungdong hrimhrim hlah u si. Tu kum chimchim cu Min Aung Hlaing hi atu election a tuah. Election a tuah cu uico pakhat khi Ciabu tiah a min an auh i mah Ciabu uico kha mi a seh lamang tiah a min an thlen. Zeitin ah Ciabu a min kha an thlen tiah cun Mawngphiu an hei ti hnga. Mi a seh lamang ruangah Mawngphiu an ti. Ciabu le Mawngphiu ai thlen bak cu uico ca uico sa ko. Ca ve ve tu Min Aung Hlaing hi a tu le tu te hi ti hin a rianṭuannak kha ai thleng lamang. Mi a seh ruangah, mi a thah ruangah, a sual tuk ruangah, ka sualnak hi tiah a min hi ai thlen lamang sawsawh ka si ko. Atu min Yukopui a tuah zongah hin Tamara ai ti, a lian ca zongah si cheu a ti, a zeilei paoh kha san a min te ti ai thleng si. Ciabu uico seh a hrangmi pa kha a min thlen kha si ko caah amah thotho kha si ko lai. A Kawlrampi zong nih kan zum lo. Vawleipi zong nih a zum lo. UN zong nih ca an chuah ko kha an zum hlei lo. Maka cungah na va zum sual lai ti kha a pami ca si. Uico ca uico sa ko a min ai thlenmi ka si. Min Aung Hlaing cu Min Aung Hlaing sa ko a uknak min ai thlenmi ka si. Ca cun ni hi Khrihfa ai timi nih hi tluk an kan that komi hi zumtu ṭha na si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a thisen le hitin nang le kei an kan khamhnak cu Kawl hawi in chim an tayam hi a ṭah hmuh dawh a duh cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi. din co tein rual tein i uk khi dawh a duh cu. Mah ca cu ni ni ah hi dothlennak ah kannih cu, kannih bu cu phaisa kan pe lai lo hei ti le kannih pastor cu kan pe lai lo timi kha i ruat ṭhan hmanh. I ruat ṭhan hmanh. Khakha si tiah zumtu ṭha na si ahcun, zumtu ṭha na si ahcun hihi cu kan ral lian bik si i kan doh hau ko e ti te kha vun chim ṭhan ka duh ko. Kha bantuk in nai hrial si ahcun kei cu ka pe lai lo e, kannih bu cu kan pe lai lo e, kei cu ma cu ka si ca ka dok ṭhi a khat lo e na ti len zongah ni ni ah an kan tuah to ni cu anmah Buddhist phungki zong a thah ko. Anmah Buddhist biaknak an timi phungki cawng anmah i biaknak inn pipi zong bom a thlak ko. Kan biakinn zong in bom a thlak ko. Kan pastor te zong a thah ko. Maka cungah na va tel kha cu a bawmtu na si. Mithattu na si. Biaknak hrawktu na si. Miphun hrawktu na si. Ram tlau lak a tuahtu na si. Aho kan u, kan nau, kan miphun na si zong maka i thei ko. Cacun kia dothlennak tu ah hi ni ni ah hi nang le kei Pathian in nunnak an kan pek hi kan miphun caah Pathian nih an kan pekmi zalonnak te, Pathian nih an kan lek le tlukrualnak te, taya miah ṭah hmuh timi hi kan dohmi kha taya miah ṭah hmuh um lo caah Min Aung Hlaing kha uico cia bu an ti. A seh lamang tikah a min ai thlen bantuk, Mawng Phiu tiah ai thlen bantukin hi pa hi mi a thah, mi a nawn, biaknak lei zong a thah, nunphung zong a thah. Kha vialte ruangah khan a min ai thlen i Mawng Phiu ai timi bantukin nangmah zong kha zeite maw cin amah i a hlennak cungah i tel hlah, i tel hlah. Kum 2006 cu zoh, kan miphun hna kan tei ni si te lai hi, kan nam khawh dih si lai. Zeicah hriamtlai vialte hi chet tiah ral kan tu ti ko. Lungsau hna usih, lungsau hna usih. A nungmi Pathian kan sinah a ṭang ko. Mithmuh kuttong tatte khan ding hi a tam tuk. Ram chung hi, ram chung atu kan mipi hi an tha ṭhawng chin lamang. Atu kan ralkap an kalnak poah hin an tam tom tiang an kuat. Naite na cu vok a bu pun private zong a thawhmi zong nan um len. Hualngo ram hna nih cun sia hna an thawh. Tate khan an pek thluahmah hna. Kha vialte kha awk si. Nuhmei man nih alu tun khat te nan hlut. Takhan an tuah cuahmah mi ah zei kan ti hnga? Nang le cei kei kan nun hnawh chan mi cu hi tluk misual pa vawleipi zong nih atu lio i election a tuah cuahmah zong an pom lo. Khua a khan thluahmah mi zong hi an pom lo. A tuahmi paoh cu cabu uico sehhrang cu cabu si ko i Mawng Phiu tiah a min ai thlen thawng i an pom hlei lo. Kha bantuk a si ko caah nihin ni ah vawlei boruak international atu hi an i kah thluahmah mi zoh ko u law, zoh ko u law, vawleipi hi kahnak lawngte a sinak cungah kannih kan miphun zong kan i tel ve i a bik in Kawlram chungpi hi teinak um pah thluahmah cungah kan Chin miphun zong hi lungthawng tein chet tiah ha cang i rial in, hi cang i rial in na lungthawnnak, miphun pakhat kan sinak, hi Khrihfa kan sinak hi kan tuahsernak lang si. Thla hi fakpi cam ko si. Teinak cu Pathian ta si. Pathian ta si. Hi ni hi tluk bom an kan thlak hi. Nikhat ah hi zongzong bom an kan thlak hi. Himnak an kan pemi hi mithmuh kuttong kan Pathian si. a nungmi Pathian a neimi miphun kan si caah kan tei hrimhrim lai ti kha chim buin ka bia ka donghter. Kai lawm. Se khut beng hna sih. Kan i lawm tuk, kan Pu Mon. Thinlung zong van kan ṭhawnter ṭhio, supporter sia, ralkap sia, kan dothlennak ah hin thazaang der lo, thinlung der lo kha biapi taktak mi si. Tu bantuk kan ralhrang kan doh lio ah, tu bantuk kan bochanmi, kan Pu Mon te nih bia an chimmi hi a sawsawh hrimhrim lo i, tu kha van chim kan thei i ti. Khatlung khan, zei ka ti la, cunglei in bom an thlak lai kan ralkap an tuar taktak hi kuak pakhat te zong kha ti khan an si herh lio si. Cu i a pehmi cu meithal kuan hi kan herh bikmi si ko ti kha a chimmi kha si. Tuzan ah hin a kan zohtu minung 800 dengmang, 700 le ti hrawng kan si. Atu hi update pahnih thum te lawng a lut rih. Le van ruat ve ko law. Kan ralkap hna nih ral an do cuahmah i tu kha chim i te Falam peng chung nikhat ah voi 40 le voi 50 bak hi bom hi a kan thlak tawn timi kha si. Kan mitthlam van suainak a si lo. Cu i ral do cuahmah mi kan ralkap hna caah meithal kuan kha zeitluk in dah a herh ve hnga, zeitluk in dah a biapit hnga ti kha kan thinlung nih khin a fian khawhmi kha si. Cu meithal kuan a cawtu ding, meithal kuan a rak zalhpiaktu ding cu mipi kan si i, tuzan zongah a rak kan zohtu mipi kan tam ngaingai. Meithal kuan pakhat tal, pahnih tal tiah ka van thawh ve ti kha kan rian cio ah rak ruat ko hna usih. Nau Chin, nangmah nih van update ta law, atu tiang ah hin ho nih dah a kut an van samh timi kha kan van zoh hna lai i, kan Pu Mon zong nih van kan ngai seh law, atu zan ah kan zohmi vialte hi thazaang a chuah ding lawngte kan si i, kan i philh sual nak hnga lo te sawm zong van sawm pah ve hna law, van update ta law, hla tu kha next ah kan van ngai ṭhan ti lai i, cun bia halnak le kan lut ṭhan lai. Hello, siseh, update ka van i tenh ta lai i, Australia lei in ka van thok hmasa lai. Pi Tin Thluai 100, Pu Sui Ling 200, Pu Tin Chit Maung 200, cun US lei in kan i bochan taktak mi kan u Sanzi nih 50, cun King Boy min in Pu Mon a ṭhut lio ah tiah CNA caah 50, cun Siang Hre Lin Mualkai nih 100, cun Cung Thang Lian Vomkua nih kan ralkap hna caah tiah 50 a van pek. Kan i lawm tuk hringhran petu chantu vialte nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zapai thang pin van beng ta seh. Kan van in philh deng. Seh ka lawm, U Jan. Seh kan i lawm tuk. Kut samhtu nan dihlak cu kan i lawm tuk. Kan farnu Sanzi kong van tenh ta rih sih. Kum thar i tu hi khoi a voi nganak tlang kan van au si. A zan khatnak atu a zan nga tiang tlolh lo bakin Sanzi nih hin van kan dirkamh ṭhan. 2025 chung zongah amah hi top one bak a si, Chinlung Media dirkamhtu, kan farnu dothlennak thazaang petu si. I amah bantuk te hin i zuam cio hna usih. Tu hi zan nga kan van aunak si, tu zan he hin 2026 ah zan nga ning ten tlolh bak lo. Kan i lawm hringhran, amah zong hi hmuh kan duh i caan ṭha kan ngei te lai i, ka hin Chinlung Media zong a rak lang ve kho te ko lai tiah ruahchannak kan ngei. Asile kan Pu Mon sin van kal ṭhan usih law, tu kha kahdohnak kong deuh kha van si. Hiti daih hin bia van hal ta ning law ka duh. I ral doh timi hi, ral dohtu mi timi hi mipi nih kan van fian ve deuhnak dingah, capo biatak in kan pa pakhat nih rak chim bal cang i, ral doh timi cu nunnak pakhat te i ken in va doh a si. Keimah zong ka va kah ve hna lai, an rak ka kah ve si ahcun, an ka khel sual si cun a thi ko ka si timi i theih bu tein ral doh a kal si. Ramvaih bantuk a si lo. Ramvaih cu kanmah lawng nih kan kah i, kan vaihmi sa nu ca kan kap kho lo i, ai dang tuk ka ti. Ral doh atu tiang na ṭuan chung i nangmah experience te kha van kan share ta ding i kan van in sawm i, nannih cu experience nei bikmi kan pale CNF, CNA nan si i, atu a CDF tampi kan unau le zong an um ve hna i, hi hin ral hi doh cio si tikah hi experience hi zeidah lawh timi te kha mipi nih in theih in duh cio mi zong si lai kha te kha van in request ta. Hello, ka lawm e, a ṭha tuk, a hal zia zong na thiam. Keimah ka experience in cun a dang hriamtlai miphun dang cu ka chim duh lo. Kanmah kan Chin miphun hriamtlai ahcun a thoktu ka si ve i, hriamtlai i a training a petu zong ka si i, a hriamtlai i a sang bikmi kan ti lai cu commando training a petu zong ka si i a commando zongah ral ka rak tu cang i kan Chinland chung zongah ral hi Kawlram he India he ram hnih hi tu hin voi thum bak keimah an ka tuk cangmi ka si. An ka kah cangmi ka si. Maka chung ka chim ahcun kan Chin miphun chungah cun politic zongah hin catang nei po in politic hi ti khawh si lo. Cawn hau. Ral tuk zongah hin ani cu BA ngah e, buai a ngah e, degree a ngah e, PhD si ti kan ral tuk khawh si hrimhrim lo. Kanmah lio chan hi catang nei an tam tuk. An si kho ve hlei lo. Ral tuk timi cu cawn hau. Si. Bible, pastor te khi Bible siang an kai cu. Doctor te khi doctor sinak a kum kum in an kai cu. Engineer zong mah thotho. Ral pakhat kan tu cang lai ti cun a sangmi thluahmah training i um ve ma khi kai hau. Mah training kai cio cio hin Pathian nih a pekmi talent hi an um ve minung ah hin. Kha kha si caah a buai a ngah e. Ani cu a catang sang e ti ral va tuk ahcun nan thi dih ko lai. Ngah lo. Keimah i ka experience ah mu. Si. Kha kha. Ral tuk ah hin cu atu nai ka chim cawn bak a hau. Cawn huam lo ahcun ral tuk cu atu nai na chim lamang ting sakhi kah le dangte va chaih le va lak khi si lo cu, va va kah khi si lo cu. Si, ral tuk ahcun kanmah nih va tuk, va kah cu a fawi tuk. Anmah nih vun kah dawh a har cu. Kanmah nih va kah cu a fawi te. Sakhi kah bantuk va kah khawh si sana anmah nih kah bak cangai cu a har bak ko. Mah ka chungah kan mah cawnmi le cawn ciami le mah ka chungah a cangmi kha hi nuhrin thluak a pemi minung nih i hlen tuaktan zok ka si. Kha kha cawn hau. Nacun ni nia CNA ralbawi hi atu hi a pa sim panga ma si lai paruk ding sa. DSA catang nei doh cu a ṭha ve ko e. Mah hna kha he tiah kum 3 dawh officer si ding pakhat ah hin kum 3 dawh kan cawnter hna cu. Kum 3 kan cawnter hna. Cacun kan Chinland chung i ral kan tukmi hi cu ramleng i pastor hna nih duh paoh ral nan rak tuk khawh ding si lo a leng lei in. Ramleng lei in phaisa na neih thawng he chet ah hi kan rak tu law rak ṭhua law ti a ngah lo. Kha kha si caah zei kan ti hnga? Ramleng mah bantuk he la cia phaisa na tlaih i ral ka tuk ter lai na timi lungput kha cu ai kalh. Mah ti ramleng i phaisa tlai pa kha, phaisa nei pa kha ra law ka hin phaisa ka na pek lai, ral na va tu ve tuah lai. Ral na va tu ve tuah lai. Phaisa nei po i ral va tuk ter ti zong kha a dik lo. Hi ka hmunhma ral tuk mi cu keimah kong hi kai theih hau. Officer ka si ahcun, hruaitu ka si ahcun keimah kong hi ka theih hau. Ka ralkap kong hi ka theih hau. Ka ralbawi kong hi ka theih hau. Ka ralkap ka hruaimi hna vialte kong hi ka theih hau. Ka meithal kong hi ka theih dih fawn hau. Zei meithal dah ka neih? Zei bantuk meithal dah ka neih? Zei bantuk caan ah dah zei meithal hi dah ka hman lai ti hi theih dih hau. Kha kha mah theih dih pinah ral kong hi theih cekcek hau. An hriamnam in an ralbawi hi zei lungthin dah a nei ti tiang theih hau. Kha vialte theih cikcek hnu ah ṭha te planning chia i sit biuha suai i cawnter bak kha si rih. Kan va kahnak hnga ding khi ṭha te hi kan a thla in maw a zet in maw cawnter hau. Mah hnu a thlah phung si. Atu kan i ral tuk cu e, kei cu ka chim peng kha. Kan paam tuk. Kan fale hi an paam tuk. Cacun na theih lo i ral na tuk i na palh si, na palh si. Na theih ko bu i ral na tuk lo i palh ahcun palh thotho si. Hi palh pahnih hi simi si. Ralbawi training na va kai lo i ralbawi ka si na ti a na forh sawsawh i ral na va tuk i na thiam lo ahcun palh taktak si. Puanbu i khuh lo te khan ṭap peng. Zeicah kei cu kai chim pengmi ralbawi ka ṭuan chung vialte ah ka theih tawk hi ralkap hi ka chim hna lai. Ka hngalh tawk vialte ka chim lai. Hrial awk vialte, tuah lo ding vialte, ka thluak nih phakmi vialte ka chim hna lai. Maka tung i an thih ahcun kai cenat. Ka theih lo bu maw, zu ka rit pah bu maw, ka hngalh lo bu in maw, heh va fial i ralhrang nih, ral nih an thah hna si cun kei hi mithat ka si cang kha. Takhan kei cu kai ruah. Si. Ka thiam lo bu, ka hngalh lo bu, zei hngalh sasai lo bu nih ral tuk i an kan thah cun keimah kha mithat ka si. Ralhrang nih an thah si lo. Takhan tapak kan kei cu kai ruahmi si. Ka tei lo ahcun hrial ding si ko. Ka thiam lo cu ka thiam lo ti ding si ko. Zia cu nunnak si cu. Nunnak hi aw a sunglawi tuk cu. Ka ralkap pa te hi zei caan ah zei bantuk minung ka hman lai ti hi khat tiang khi a ralkap pakhat in a ralbawi tiang hi theih hau cu. An lungthin theih hau. A ralchia man si, a lihmi man si, a ngamh taktakmi dah an si ti kha theih dih hau. Kha vialte kha kum 3 chungah hin training, ralbawi training hi kai hau. Ralbawi training hi kai hau. A byuha hi a suai thiam hau. Mah pekah ral that hau fawn. Chim cang kha, ral va kah cu a fawi te. Anmah nih kah a daw a har tuk cu. Atu bantuk i vanlawng i bom thlak, lenaci an kan thlak, he an kan phomh cang ahcun aw. Ai, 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 ai. Kan lung chungah maw Pathian te ti lawng kha si ko cang. Kha kha si ca, bom a lianmi vun thlak in tlik zam tal ni na zeitin na ma che ral ca kan tei lai. Kha kha si na kan miphun hna. Ral tuk hi kanmah nih va kah ta i rak kial tha cu a fawi te. Va bawh i va kah cu a fawi te. Anmah nih an kan kah tikah hin kha zei zawn dah an kan kah lai timi vialte kha a har taktakmi si. Anmah nih kahmi harmi si. Anmah nih kah khawh lo ding in tawh kanmah nih kah i kanmah nih lak ding kha zapi nih cun timhmi si. Sun Tzu nih a ti kha, kuan pakhat hmanh puah loin ral lakmi kha ral thiam bik si e ti. Kha kha. Mah theory kha. Kei cu nihin ni tiang ka tlaih ko. Kan kah hna zongah mithi hma pumi a tlawmmi kha. Kha kha. He then hau. Ralkap training kai na duh lo le. Chunzan temhnak training pawl, rawl ei lo tiangin in khawhmi training pawl na duh lo ahcun hriamtlai hlah. Hriamtlai hlah. Kan miphun kan paam. Hi tluk kan miphun kan tlawm ah kan paam. Cacun zei kan ti hnga? Kum 5 chung experience tampi ho cio paoh, hriamtlai paoh nih hin kan Chin miphun ah neih cio si. Maka chungah nangmah le nangmah i tuak. Ramleng zong tuak uh. A liam ciami caan ah kei ka chim peng ko kha. Phaisa ca thawh ko, phaisa rak kan control hlah uh ka ti peng. Tam deuh CDF kan nau kan fale catang nei deuh ngawt an si. Phaisa nan control hna cu. CNF ca ta kan control ngah lo, CNA ta kan phaisa control ngah lo. Nan nih ca nan control hna tikah Phaisa kan i pek hna kha zong zong ziah nan kah lo nan timi kha rah kan i pek lai na kap lai kan ti tawn mi hna kha si cu. Ca cun atu ah hin aho kan si zongah vui cu a ral hi a tuk lai ah hin a hnu le ke khat ai thawn. Thu rawh me cu nauh talan soh de. Ca cun Hakha kan si zongah, ahoho kan si zongah, ral timi cu surrender a sung kan pek hlan lo paoh hi kan sung lo. A sung kan pek hlan lo paoh hi kan sung lo. Hakha CDF kan nau, kan fale zong vui bantuk kal khat hnu an i tawnmi si. Kal khat hnu an i tawnmi si. An thuat ṭhan lai. Hohmanh lungdong hlah usih. Lungdong hlah usih. Lungdongh neih hi sungh cianak a si. Ral kan tu i hi ka i ral a tu i chunzan ral a tu ko mi na dawh kan lungdong lo i ramleng lei nan lungdong cu cheukhat cu. Ramchung hna an lungdong lo cu hi khuakip ah hin. He an thawh cio. Hi tete ruak tete kal a khuakip i an don. Ngaihchia dawh kan si cu. Mah lakah nannih cu phaisa kan nei ti hei sa tal khin nan zapi te cu si lo e. Ramleng ummi hna hi hika ram chungah kan lungdongh lo lan khi cu nang khi cu heh tiah zei kan ti hnga? Joseph bantuk Pathian nih an hmanmi hna si nihin ni ah ramleng ummi vialte hi kan miphun a ṭam, kan miphun a har, kan miphun hi atu lio kan ṭah ai hram nak bik si. Maka chungah nang ram ṭha na phak. Na ram ṭha phaknak hi Pathian nih kan miphun le kan biaknak le kan ram ca an phakter bakmi si. Maka zum ko, ka pe ko, na pek paoh ah naa lawm ko lai. A pe lomi paoh cu hi kai soiselnak a ṭial deuhmi nan si ko lai. Ca cun ram chung na cakei cak ka tlawn cu kai lawm tuk. Mipi hi atu hi pawngkam ah bom mi vanlawng in a thlak dih cu. A thlak chung cu an hrial e, an lut ṭhan. Kan va hmuh hna tikah ṭih hlah u an kan ti cu. A rawkmi cu rawk kan cheih lai. Ahohmanh hnu kan kir ti lai lo ti si ko. Uar an um tuk. Atu le bang na cu kai lawmh ngai bik mi cu Australia lei tam deuh hi kan fanau lei hi ka hin. He sizung ah dawh rian an rak ṭuan cu mino hna hi. Ramkip ah hin Australia lei mino nih hin an i tei hna. Kum fatin an ra hi. A second nak cu America hin si. A dang ram pawl hi nan hngelh ri maw, zeizei nan tuar i ra men nan kheh. Ramdang ah cu ra cu um lai lo. A zei ding nan kheh. Makha. Ramleng mi zong nih rak kan chim tuah u law. Mino hna hi nan caan si. Kan Chin miphun ah nihin ni ah hin ramleng ah ummi hi upa hna cu an upa cang, nan nu le nan pa hi. Mino hna, CYO ai timi mino hna, biaknak lei mino hna, bu kip i mino hna, na caan bak si. Nan tam taktak cang hi. Atu kei cu ka ti ko, Kawlram hi kan uk khawh hi. Zeicah ram ṭhangchomi ram, ram 15 ah mino hi an nuai in nan si cang lai cu. America fimthiamnak mino sinah um cang. Australia, Norway, Denmark, Germany, Japan khi, Singapore, Malaysia. Hi vialte ram ṭhaṭha i fimthiamnak a neimi cu Pathian nih Chin miphun hi an kan pekmi si cu. America ah mi rumrum kan Chin miphun cungah cu a rumrum in nan tam cu. Kha vialte hi nan phaisa, nan ngaihchia, nan cawnmi vialte hi Kawl kan uk khawh tu ah hin. A Kawlram nana hi na lukmalak pawl nak sa a let in kan future hi a ṭha. Kan hmailei hi a ṭha bak kan miphun nih. Hi kan i hman thiam hau. Hi kan i hman thiam hna, mino hna. Na catang na neihmi le na fimthiamnak vialte ram caah a Atu lio te an herh bak mi si. Kan ralkap te an ralṭha bak ko. Kan CDF pawl zong an ralṭha bak ko. Mah vialte lungdong lo i ṭuantu kha teinak kan si caah zei kan ti hnga, nu bu zong thawh chih rih ko u, mino bu zong chet tang ko u, biaknak lei bu kan pastor te le Khrihfa upa hna rak kan tang ko u, rak kan bawm u ti hi a ṭha lo. Rak tu ve u ti kha ka duh hna. Kan tei lai hi ral hi. Kan tei hrimhrim lai. Atu zongah kan thil hi, kan CNA hi atu hi training kan pek thluahmah, mino an ra thluahmah. Kha kha si tiah khi bantuk ah nang zong nih chet law chet tiah thlacamtu nih cat lo tein thlacam rih ko u. Nu bu hi an ṭhawng chin lengmang. Kan Chin miphun ah nu nih rak kan hruai seh la ṭha ka ti. Biaknak bu kip zong ah nu hi, kei cu nu hi kai bochan deuh cang hna hi, ramchung ramleng. Hi ani cu thla an cam pinah, rian an ṭuan pinah, chungkua an zoh pinah, miphun ca herhmi chet an kan pek tu tu hi. Atu CBC USA nu bu hna hi kan i bochan tak hna. CBC USA mino bu pawl zong a ka ram kip i mino le nu bu Khrihfa upa pastor tang ti caan si, pek caan si, tu tiang kan lungdong lo. Hi ral hi, hi ral hi zeitluk bom ra zong kan lungdong lo. Zeitluk a kih zong kan lungdong lo. Zeitluk ruah sur zong kan lungdong lo. Zeicah? Hi kan thisen tam tuk an kan luanter cang. Hi kut ke tlamtling lo an kan luanter cang. Hi miphun ram kip ah, miphun hmai ah hmai khah lo le ralzam an kan chiah cang. Kan lungdong lai lo. Ahohmanh kan lungdong lai lo. Pek awk kha pe ko u. Ṭuan mi kha kan ṭuan lai. Kan tei lai. A nungmi Pathian kan i tlaih lai. Kan i tlaih peng fawn. An kan teipi lai ti kha vun i leh ka duh ko. Kai lawm. Sau deuh rua. Sau lo a ṭha tuk a, ngeih kan cim lo. Siseh, ka kha ral doh kong na van chim i, tu na van chim khan kan hana kan ha cu kan van ni pah ta capo biatak man tuk he. Dang te tlaih he lo lo na timi kha kan ni ka chuak tuk he. Se ral doh hi thih khawh bak a si mi, nunnak pek bak in i thawh mi si i. Na chimmi te ka uar tukmi cu an ca ṭih a nungmi paohpaoh kha ka chimh dih hna, fiang tein ka fianter dih ta hna na ti ti. Cuticun na thi kho, cuticun an in ti kho, na hrial dingmi cu cu si, na tuah dingmi cu cu si ti kha tling tein ka chimh dih hna hnu i an nunnak a liam si ahcun kai lungsak ko. Asinatein kha bantuk si loin, nangmah le ṭawan ci loin ti, an theih dingmi theih chimh ta lo, an hrial dingmi chimh ta lo i va kal, va kap, va kap, cutin va ti ti an nunnak liam si le, puanbul hui khuh law he tiah ṭap ko na timi te hna kha van ruah ahcun khi lung zong fak, lung zong a leng ngai. Cu bantuk cu ral doh cu si, ṭihnung taktak mi si. Le na van chim ṭhan mi pakhat cu ka van in hal ta duh mi cu tawinak deuh zong kan let ko law. Cucu atu kan ral doh ning hi na van ti ti cawn bak a hau mi si na ti. Ral do cuahmah mi miphun ka, kan i cang cang tu hi. Le kan pale CNF CNA hi, ka Chin ram zong kum 3 kum 4 ti bak i va cawn hnu i ai thawh mi, kar hlang mi kan an si tikah ti. Atu kan ral doh ning hi cu kan mino le an pam tuk timi bia te zong kha na chimmi kha um i hmailei kan kar hlannak dingah hin, cuti deuh cun kal kho cang hna u si law tiah nangmah i ral doh kong he pehtlai kan van i halmi he khan nangmah na saduhthah le na cuanh ning te kha cuti cun kal deuh u si law kan hlawhtling chinchin lai, kan him deuh lai, timi zawn kha na van kan hrawmh lawlaw dingah ka van duh ngai ko. Le cu hlan te cun a kan zohmi hi tuzan hi ka van sawm ta ṭhan hna lai, minung 800 leng reng lo hi kan si peng i, ruahnak nakin kutsamhtu zong hi kan um tuk lo hi. Zei kan ti hnga, meithal kuan hi, biapi tukmi si i kan pum an nih chim cang, Falam peng kahdohnak kong kha tampi chim cang i, meithal kuan um lo ahcun ai ti kho bak lo. Ai ti kho bak lo mi kha si ral deuh cu meithal kuan cu pakhatnak bak si caah khan, 30 na van thawhmi, 50 na van thawhmi hi meithal kuan caah a kal i, cun kan ralkap ei din awk ca zong ah khan a kal i, ralkap a thong bak in an um ti kha thei hna usih. Tuan deuh comment ah khan ralkap zeizat dah kan nei kan chim ta si ti kha si le kha kong kha cu online ah khan i hal phung zong kha si lo le kan thei thiam u law, kan ralkap tu hi a thong in an um ti tu kha na thinlung a rak um si law. Cu ralkap a thong i a ummi cu ramleng ummi kanmah rian cio hi si ti tu khin kan thinlung a rak chia hna u si law, tuzan ah hin 50, 100, 30 cio khi thawh khawh tu khi van i zuam ko hna si ti kha kan van i sawm hna i kan fanu Hannah nih pumman atu ka van halmi a chim khawh in a van kan update piak ṭhan te lai, update tampi rak kan pe ko ti kha ka van chim duhmi si. Le kan pumman tu ka van chimmi kha van fiang ko lai dah ka ti. Hmailei kan kar hlannak dingah hin, hinnak in kan him deuhnak hnga ding caah, kan hlawhtlin khawh deuhnak hnga ding caah hin ral doh hi cuti deuh cun kal cang hna u sih timi na saduhthah kha ka van in request duhmi te cu si. Si kai lawm. Atu hi PDF pawl duhsah te an caknak khi Kawl ralhrang ralbawi CDM an tam cu. DSC vei chuakmi lawng tein an hruai hna cu. Hi tainta vialte hi anmah bantuk ralbawi training hi kum thum an i pe dih mi nih an hruai hna. Atu CNA ral kan tuk ah hin kan ralbawi nih hin a cawngmi nih hin hruai si. Si. A cawngmi, a theimi nih hin hruai si. Cuve bantuk kannih vialte Lai kan Chinland chung ummi kan dihlak atu CC zong hi ral tuk kal hlan ah he i chim ta, cawn ta hnuah kal kha atu hi ai tim thluahmah, ai tuah thluahmah fawn. Paka chungah khan ramchung ramleng cun hriamtlai vialte kha kan lung a fiang hau tiin ka hmu. Training kai na duh lo ahcun meithal hi tlai hlah. Na pawcawm har. Kha kha si ko. Ralkap training hi a phunphun um i, a phunphun um i, naite sniper training na cu a har. Zan khatei ramlak hei tin chiah a si. Ruahpi sur zongah, nilin zongah. A har bak. An tem bak. Tepnak phuntling hi an cawnpiak hna ka hin. In khawhnak phuntling hi an cawnpiak hna. Mah hnu ah ral tuk cu i thawh si. Atu tan ah cu kan sniper pawl nih an ṭhuat mi hna tam tuk. Zeicah? Hawi an ih lio ah an i it lo. Hawi an i hngelh lio ah an i hngelh lo. A bawhnak te ah a bawh peng ko. Kha a chuah tikah den ko. Kha bantuk kha a hau. Zurit pa i au sawsawh i khuan sawsawh i ka ral ṭha ti cu. Ai, ai, ai. Kha bantuk he au i khuan i training zong kai duh lomi cu ka inn thlang i dangte hmanh i a kap kho lai lo ka ti peng kei cu. Ral nam tat, nam khi har do seh tin ti ahcun kan tat khi. Zei thil paoh i ṭha do seh ti tuah si. Si. Tat si, suah zong minung nih hmanmi. Kha bantuk hi atu chan ah hin cun ral tuk training hi a phunphun in a sang cang. Atu le bang hna cu suicide bomb maw? A te khan drone te hna um cang cu maka pahnih, sakhan pahnih dawh kan lak khawh cu. Pangka pahnih dawh an lak cu. Mah bantuk te hna cu zan khadei chun i tlak bawh i a za cang ti dawh luh si cu. Zuri bu, au bu, phuan bu te hna kha a si kho lo hrimhrim. Nangmah na thih kha ca poi lo, hawi vialte kha a sawm hna, a thihpi hna. Kha bantuk te hna i ral bantuk cu a si kho bak lomi si. Lungfim te hau. Thiam hau, hngalh hau. Cun khi physical lei in, physical in aa liklak hau cang kha, a tei hau cang kha. Kha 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 si caah khi bantuk ka thiam maw, khi bantuk khi an thiam maw, ka duhmi hin an um cang maw, an hngal cang maw, hriamnam hi teh zei hi dah kan neih timi thei lo na va kap, va tu ti, phaisa kan i pe ti lai lo hei timi minung hrim kha i ralring u. A si kho lomi si. Takhan nan ti hna tikah an kah, an thi. Chukcho ca bia ca na hei chim tal le a ngah lo kha kha. Mithat na si kha. Lainawng na si kha. I ralring. Hi ka experience chuah ka hmuh bak mi si. Ralkap cu saupi kan ṭuan ve cang i. A ti kho lomi ralbawi zong kan thlah duh lo. A fawinak in. Sikan a nei lomi kan thlah duh fawn lo. Ral tuk taktak ding ahcun. Dik bak. Ti kho nga ding ding lo thlah si. An um lo cuahmah cu zeiti awk ṭha. Kha kha si caah i biatak hau, i biatak taktak khi hau. Atu i miphun ca lawng si lo aw. Biaknak rian zong kan ṭuan cu tu hi. Pathian rian zong kan ṭuan cu. Kha zong kha rak kan theihpi u law. Pathian rian kan ṭuan hi. Pathian rian a ṭuanmi kan pastor te kan te kha zoh. Thla an cam lai, lungfim tein a zei paoh kha an ready cia. Kha bantuk kha si ral tuk hi. Ral pakhat pi kan va kah cang lai ti a zei lei paoh kha i check cukmak hau. Cawn cukmak hau. Kan pastor te khi hei ngia cio hna u law, nan pastor cio ah ṭha te pastor cawnnak a nei a awngmi pastor, evangelist cawnnak nei i ṭha te ai zuammi, a minthangmi zumh awk tlakmi khi an a timhcia cu. Ṭha te timhcianak an nei. Kha bantuk hi ral tuk kha si ve. Phaisa kan pek hi atu tiang na tuk lo kal lu ti a thiam maw ti na hngal lo. Zei meithal a neih ti zong na hngal lo. Na hei au na hei khuang ve. Maw. I ralring um kha kei kai pom ning ah cu theih lo bu hngalh lo bu he nam chih kha an thi tikah cun mithat ka si kai ti hi. A dik. Ral nih thah lo keimah nih ka thah ti khan dawk ai ka kai ruah cu. A liam cia vialte ralkap ka rak ṭuannak ah. Kha khan tu a si cu. Na duh paoh i thlak hlah. Na rian cu phaisa kawl a herhnak ka pe hna. Order nei hlah na phaisa cungah. Na ning hngal hlah. Lai nawn na si ti zong kha i theih pah. Mah kan cawnnak si, kan hngalhnak si. Cun kan miphun cu miphun vialte kan zoh tikah mi ralṭha miphun cu kan si ko. Kan ralṭha bak. Ral tuk zongah kan ralṭha. Zoh mu. Delhi i Chimyo ta ne maw bawlung chuih zong kan ralṭha an vua peng ko khi. Malaysia zong zoh ko puai popo an vua peng ko khi. Ramdang zong zei zong an zel lo an thua peng ko khi mi ralṭha miphun kan si cu. America zong ah maw nu bu khen a vel ko ka ta Malaysia maw amale khi an lai thuam he. Ramleng zong ah biakinn chung zong ah nan sawh chih nan thua ko khi. Makha ral a tu ding miphun hrim cu kan si. Kan lungthawng ṭih kan nei lo. Amah vialte thiam ca kan hau. Amah vialte hngalh ca kan hau. Amah vialte discipline neih ca kan hau ral tuk cu. Mah tete khan in leh ka duh ko kai lawm. A ṭha taktak. A ṭha bak, a ṭha bak. Ralṭhat sawsawh lawng zong a ngah lo. Va ralṭhat tuk i theih ding mi theih lo, thiam lo ahcun va thi ning ti he ai lo ti khan van chim mi kha a fiang taktak i. A si hrim, kan van comment ti la lo, a tling taktak. I raltuknak kong kha kan van i ruah pah tu zan cu. Tu zing cu zeicahtiah raltuk hi a biapi tuk cun hruaitu tampi hna zong kan nei hna i ti. Cun ka hin, cu lakah cun ka hin kan puman hi experience tampi nei cang mi si. I meithal kah a thiamnak kong hi tam tuk kan chim tawn i, kan theih cio, nan theih cio mi ka si lai. I tampi in amah kong ka cu chim duh hlah seh ti. A biapi tak mi si. Zeipaoh si ah tuzan hi update kan neih mi hi zei thla lawh hnga nau chin van update ṭhan ta law. Zeipaoh si ah kan van ṭhu deuh deuh kan puman bia van chim i, kut samh tu tete kan van um thluahmah i, sau tuk kan ṭhu manh lai lo kan ti tu hi nazi pakhat cu kan ṭhu cang i, tlawmpal te cu van i hne deuh ta ko si law. Hi chungah hin update zong van kan pe deuh rih ko u, ṭhahnem kan van ngai deuh ta lai i, saupi kan ṭhu lai lo, kan puman zong ai manh lo caah, Mah belte tlawmpal kan van ṭhut sung han update van kan pe rih uh law, meithal kuan cawknak ṭheu ahcun a kal lai. Kha na Chin van update ta law. Elaw siseh, ka van i tenh ta lai. Bia ṭha tuk i update zong kha kan mipi nih theih nan van duh lai caah ka hin, Sui Thai nih ralkap eidinnak caah tiah dollar 50, cun Hre Lian Hriphi nih 100, Mawng U nih 50, Robert Mang 100, Thang Hei nih kan dothlennak caah tiah 150 van pek. Kan i lawm tuk hringhran, petu chantu vialte nan dihlak nan herhbau ningin Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha ka van chim ta duh e, lunglawmhnak zapei thangpi man bengh piak ta hna usih. Law, atu tiang a chuak khomi hi 1200 a si. Kan in hngak rih ko hna, a caan um rih ko. Fang 10 si zongah, fang 20 si zongah, 50 si zongah, aa khat dih, a tlawm a tam kan ti hrimhrim lo. Tuzan caan ah hin, tuzing caan ah van kan pe ṭhan rih ko u, kut van kan sam sawh rih ko u, ti zong kha ka van in nawl chih duh hna, lawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm taktak. Ce, 1200 kan van phan kho e. Kan van thu deuh rih ko lai. Kan bu man zong kan van request duh ko tlawmpal cu. Van thu deuh ko rih si law. Ka hin 2026 i a chunmang ti kha si e. 2026 i a chunmang hi, tukum hi ral tei kum cu si seh ti bak kha si. Le hitihin nangmah na tawi deuhnak zong in van kan let ko law, tuan deuh zong a tlawmpal deuh na van chim cang pah, na van chom pah cang i, rampi huap in, rawn lei a si ah, tlangcung lei a si ah te, hi kan ral dohnak te hi ralhrang lei i an dirhmun le kanmah lei kan dirhmun ti deuh kha si ko. Ka hin kha van kan hal piak ta kho law ti ka si. Cucu pakhat. Cucu pakhat, pahnihnak ah ka zaangfahnak tein van ka hal piak ta law a ti, ka siarem lo ngai a ti. Online ah hin mipi nih hin CNF, CNA kan pale hi a rak soisel tawk han um tawn i a ti. Hi amah nih cu keimah nih cu kan pale hi a pakhatnak bak i top bak i ka chiahmi hna an si i kan bochan bakmi hna an si. Hi amah belte CNF, CNA ah hin, cuti deuh cun siseh, cuti deuh cun siseh, mino deuh nih, zei ka ti la, kan hruai hna seh ti tete hi a tam tuk i hihi ka si rak rem lo ngai tawn i hi zawn ah hin atu nai experience na van chimmi ah khan tampi a fiang cu mu. I hi zawn ah hin zeitin dah mipi sin a chim a duh timi kha a van in hal i kha nangmah nih zeitin dah kan lungfian deuhnak dingin chim na van duh timi te ka si. Zaangfah te van ka tem piak ta ko law ti le te kha mipi tampi nih kan fian lomi kha tampi. Cucaah cu kan pale hi ai fit bakmi nan si ti kha cu za ah 80, 90 cun theih kha si. I a tangmi nih khan zeitin maw in rak uai phan le rak correct le a phunphun rak au khuan si tawn caah khan kha zawn te na hmuh ding te kha rak kan chim fiang ta si law ti kha si ko. Kha pahnih te kha donghnak lei ah. Si, ka lawm, mi an hal pah tawn i. Ni ni ah raltuk le atu pe dothlennak tuah hi kan Chin miphun caah cun a har bak mi Kawlram chung hi miphun dang he kan i lo lo. A chan cu kan ram chung hi thil chuak i ni ni tiang kan hmu lo. Atu Kachin, Karen, Shan, Paw, Palawng, Wa vialte khi an ram i thil chuak a tam tuk. Mah vialte khi anmah nih an uk dih, an control dih. A co seng ma, sui maw, pademia ma, an zual ah cun an ei ding ca cu chuak ko. A meithal kong cu chim rih hlah. Kannih kan miphun cu kan pupa chin te zung hnih ko in lo thlomi kan si. Ni ni caan ah ramleng ah ti si ana win lak ṭhan tikah hi zung hnih ko i lo thlawh i, tamhui te i lo thlawh i kum khat chung lo thlawh mi kha tawh thlaruk a ei lo cu. Kan paw man khim lo cu, a dang ca chia rih, siang kai e, facawm e, angki bawngbi. Kha kha, mah kha si tikah, nihin ni caan ah ramleng, ramchung, atu ah hin ramleng zong hi, hian zaangfah a ram hi tam ngai ka phan cang. Cu ve atu tlangcung hriamtlai vialte an headquarter hi tam deuhpi ka phan cang. Upa deuh nih an hruai dih ko hna. Atu CNF zong ah hi ngak mino do nih rak kan hruai u tiah kan ti hna. 88 tiin zoh u law, mino kan sawm peng hna i atu kum 2003 lawng ah hin nuai u taw hlai aw mino an chuak cu kan kal lak hi ai thlak cu hi ai thlau tuk. Kan fale ṭhi lawng te an si. A dang tai ta pawl cu tete in a dot dot in an i an dothlennak an kalpi khawh. Kannih cu ai thlau tuk. Neih lo nakin neih dingah a tuakmi kan si. Kawl holh cun masia masia tu. Cun theih lomi in theihnak lei ah a kalmi kan si. Matia matia tu ti khan a kalmi kan si. Mah vialte kha atu mino nih an kawl kho lai maw? Mino nih an thei dih khawh colh lai maw? Kha kha si. For example, phun dang in ruat cio hlah u sih. CNF hi atu nuai u taw hlan ah, nuai u taw hlan i nu hi kan karh a rang tuk. CDF pawl hi rak thawk ah hi khuazei CDF pawl a thong an si dih, KKG lawng a za an thawkmi an si. Hi ka no training ka pek hna cu. Zoh ko na umli a kal zeizat dah an tan. Khakha mino hruaimi lawng te aw. Mah khin tar an i tel lo kanmah ban. Nuai u taw hlai i a thawkmi CDF vialte kan Chinland i zoh u. Cun Kawl PDF zoh hna u. An CDF minung hi an karh maw an zor? Makha a phi te sa ko. Cun CNF ah ni ni ah Bahu committee 70 leng kan um ah hin keimah bantuk a kum upa hi paruk pasarih mah kan si lai, pahra mah kan si lai. 60 leng hi mino lawng te an si ko cu ta. Si. Mino lawng te an si tu hi. Atu Chinland Council, Chinland cozah kan ti, upa hi an um lo, pahnih thum te an si. Thangthang mino lawng te an si. A zei hlei kha dah nan duh ti? A dik. Rak kan chang u. Kei na cu ka ba tuk cang hi. Ha, pumon na nia ka thu lai ra, ti cu la, kan ti hna lai. 88 in ni tiang ramtang te ka thu ko hi. Atu CUC chona kan tlek kha rak kan chang te, kan chang ko hi mino nih. An ti khawh bak ah cun one, two, three. Ho cio po hi kan pu le hi. Kawlrampi kahdaihnak kan tuah hin Ṭaingta pawng sung Kawlram uktu ai timi Kawl miphun hmai zong ka zahpi hna lo kei cu. A takte cu kan hruai hna si. A federal hmanh an theih ti ṭung lo. A Kawl zong nih hin heh an i cawnpiak chom hi. Ṭaingta zong hi. A tak cin CNF hi Kawlrampi chung i Ṭaingta hruaitu vialte le Kawl uktu hruaitu cungah hin kan pu le ka zahpi bak hna lo. Zeicah ka va hmuh dih cu, ka va phan pah dih ngawt cu Ṭaingta vialte sungah. Phaisa kan neih lomi te hi si ko. Phaisa kan neih lomi te hi si ko. Ca cun, phaisa neih lo ti cu mipi hna ramleng ummi hi a ting nawn an si cang cu. Chuah tuah. Kan tei dih hna lai. Nan phaisa hi ṭhat, CNF he chuah tuah kan tei hna lai. Biatak kha kha. Zeicah atu hriamnam cawknak zong hi kan control dih cang i a fawi te cang. Kanmah caah cun. Ca cun nan phaisa tu kha fanghra si zong, fangkul si zong, chet te chuah ko u. Atu hi ral kan tu thluahmah ko i Pathian in an pi ko i kha kha fiang te ka hmuhmi kan chimhmi hna si. Kai lawm.